Wann ee vun der Sprangprëssioun schwätzt, da kritt een oft d'Fro gestallt, Wéi al ass déi Prëssioun? Wéi laang gëtt et déi schonn? Déi Fro, déi ka kee Mënsch beäntwerten, op jidde Fall net genau. Also déi eelst Zeugnissen, déi mir zumindest bekannt sënn, déi ginn zréck bis an d'véierzéngt Joerhonnert. Do gouf et also schonn eng Sprangprëssioun, mat Sécherheet. Wéi wäit datt et nach zréckgeet, dat kënne mer net feststellen, bis op jidde Fall net mat Sécherheet feststellen. D'Depressioun, wéi se elo stattfënnt, déi gëtt zënter ronn 40 Jor vum Willibrordus Bauveräin organiséiert, mat Zesummenaarbecht natierlech mat der Kierch, mam Dechen vun Echternach an all déi Leit, déi do nach concernéiert sinn. Firwat? Fréier hunn d'Kapléin déi Prëssioun organiséiert, mee et si keng Kapléin méi do, oder net genuch op jidde Fall, soudatt dat iwwerholl ginn ass vum Willibrordus Bauveräin, deen iwwregens 1862 gegrënnt ginn ass, fir d'Basilika nei opzebauen, déi deemools ganz baufällig war, well do eng Parzeläinsfabrik dra war, fir d'éischt no der Franséischer Revolutioun. An dee Bauveräin besteet also haut nach, an eng vu sengen Haaptaufgaben ass haut natierlech d'Basilika nach ze ënnerstëtzen, wou et noutwendeg ass, wéi nei Klacke gemaach gi sinn zum Beispill, oder en Daach muss gefléckt ginn, dann hëlleft de Bauveräin och, mee virun allem awer och fir d'Sprangprëssioun ze organiséieren. An de leschte Joren hate mer esou am Schnëtt tëscht 12.000 an 12.500 Pilger, déi aktiv un der Prëssioun deelgeholl hunn.